بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Lislam finn koumanse غريبا, drol, etranz. وسيعود غريبا, li pou retourn etranz. فطوبى, donn labonn nouvel, للغرباء, bann etranze. Kan nou tann sa hadith la, ser frer, ser, kan nou retann sa hadith la, ser frer, ser, kan nou get hadith la, li bien kourt. Trwa mo, trwa fraz ki dekrir nou halat enn personn ki pou ader li a Lislam. An premie, lapersonn poz lakestion, c'est quoi l'islam? Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, li finn koumanse etranz, drol. Se pa enn relizion, me se enn mod de vi ki fer enn imin soumet a enn sel Kreater. Li swiv fason ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li, finn ansegn li pou soumet a enn sel Kreater. Sa se Lislam. Lasoumision. An dot mo, si enn mod de vi, li pa pou ena bann regleman zis dan kote spiritiel, vedir zis dan ibadat. Non, li pou ena so mo a dir dan mouamala osi, dan bann tranzaksion. Ladan osi Lislam koze. Pa zis dan masjid, pa zis dan Ramzan, pa zis dan Hajj. Me selman pran depi to lekol, vinn to travay, vinn to lavi sosial, vinn to lavi ekonomik, Lislam koze lor la. Sa enn mod de vi. Li ena bann rules and regulation ladan. Apartir de la, li dir, be kot sa linn koumanse? Linn koumans dan lakav. Linn koumans dan enn landrwa ki apel Makka. Linn koumans avek kelke personn. Kelke. Li koumans dan sa fason la. Apartir de la, dezane e dezane e dezane apre, nou trouv Lislam finn al dan les, dan lwes de sa lemond la. Me kot linn koumanse? Donk, de la nou pe trouv, alhamdulillah, Lislam inn bien propaze. Se vre. Me selman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Wa sayaudu ghariba." Li pou retourn etranz selman. Li pou retourn drol. Donk, de la, lakestion ki nou poz nou, ki vedir gharib dan sa hadith la? Ki etranz ena? Comment se fait-il, de jour en jour, pe gagn konbien dimoun pe anbras Lislam, me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, nou pou retourn etranz. Eski se sa etranz ki Lislam minorite? Eski se enn etranz dan zis sertenn plas, sertenn pei? Non, frer. Nou pran li kom enn lexanp. Kan ariv enn personn, enn mizilman, dan sertenn sitiasion, li santi li, be pa ti bizin mo plas la. Be mo tousel pa pe fer la. Be mo tousel pou bizin al dan enn lot plas la. Donk nou pran lexanp, nou dan Plaine Verte. Konbien parmi nou, nou ti al lekol RCA, primer? Pa nou, depi tipti, nou al lekol islamik. Ou rapel dan lekol RCA, kan ou rantre, kan ariv break, rekreasion, ou bizin fer lapriyer. Lakaz, bann la dir mwa pa fer sa, pa dir amen. E dan lekol pe fer sa. Ariv dan trwaziem, tann dir premie komion, bann la pou al dan legliz. E mo tousel leve, ou tousel leve, dir, "Se mwa pou ale, mwa." Ou trouv sa etranz ki ou santi ou la, la? Tou bann kamarad inn ale la. Ou trouv zis de pe asize dan klas. Ki'nn ariv zot? Non. Bann inn al pran losti. Ou ankor rapel sa la? Kouma ou santi ou? Parski sa lepok la, zis paran pe dir nou pa partisipe. Me alaryer, nou paran pe dir nou, lakoz to'nn vinn dan enn mod de vi ki apel alislam, to ena enn sel Kreater, to pa gagn drwa partisip ladan. La, lexanp la kler, nou konpran la. Lexanp la, kot vinn mo pa konpran. Azordi, pa sa ki problem la, frer. Azordi, dan mo lakaz, dan mo fami, dan kartie mousalman, mo santi mwa etranze. Sa ki problem la, aster. Letan mo get dan mo prop fami, kan ariv bann evennman, kan pou koz lalwa din islam, mod de vi la, ki an 2022, to ankor pe rezonn koumsa? Sa pe vini, frer. Mo pe vinn enn etranze. Nou pe vinn enn etranze. E kan mo pe dir ou mo fami la, tansion ou pe krwar, ou dire, non, bann ki'nn vinn dan masjid ansam ar nou la. Bann ki pe fer boukou bonn aksion pou ed lezot. Me selman kan ou pou koz lapratik de din, ou trouv ou ankor etranze, ki lavey maryaz to pa pou al kit plato? Non, pa bizin to fer balia, twa. To pa pou al met simiz rouz, swa la, sa lontan. Non, non, plato to pa pou al kite. Li pe trouv sa drol la. Li pe trouv sa drol. Aster mwa, letan mo get alantour, bann la, ki ena ta? De, trwa plato. So linz, kouma li pou gagne? Zot tou pe koumans trouv sa drol, frer. Kone letan ou garson vini, interview kouma inn pase, beta? Non, pa mo'nn refize, ki fer? Pa gagn ler djouma. Ki lakoz ler djouma to'nn refiz travay la, la? To pe krwar imam pou donn twa manze? Li retourn sa lor ledo imam. Retourn sa lor ledo imam la, li. Ou a dire letan tifi la vini, li'nn fini konpran ki bann la pou dir li to bizin tir hijab pou to koumans travay, be ki refize. Poupou vinn san konpran lakaz. Poupou mis madrasa, hein, si ou pa kone. Poupou mis madrasa. Poupou vinn san konpran lakaz. Kouma to pou fer? Kifer to'nn aprann tou sa la? To ena tou sa degre la? Hein, Poupou. Nou pe riye, frer, nou pe koz dan nou lakaz la, hein? Parski nou pa pou kapav afront zot la. Ena enn santiman d'enn personn etranz divan zot la. E to drol selman twa, hein? Ofet, lamem ki ou bizin gagn sa bonn nouvel la, la. Lamem ki ou gagn sa bonn nouvel la. Donk, letan ou get parmi bann dimoun, enn mizilman, li pou enn etranze ladan la, li. Kan ou get parmi mousalman aster, enn krwayan, li pou vinn enn etranze. Sa ki ena plis konviksion la, li vinn pli etranze konpare ar bann ki alantour de li. Donk, lakestion, letan nou reformil li, nou dir koumsa, be kifer mo enn etranze? Ki drol ladan? De la, mo al gagn larepons dan Soura Houd, ayat 116, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, "فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم." Si selman dan bann pep avan, ti ena enn group ki ti anpes dezord, ti anpes dezobeisans Allah lor later. Si selman ti ena sa. إلا قليل, exsepte bien tigit parmi zot. Sa ki etranz la, la, tou letan kan ou pou pratik ou din, ou pou tigit ou. Ou kone, tou letan nou aprann dan lev boner gramatin, respir ler pir. Kifer gagn ler pir? Non, be bann masinn pa ankor roule, tousala. Konpran? Pena lesapman rann lafime. Pa sa ki fer twa gagn ler pir. Parski gramatin fajar, bann ipokrit pa gagn leve sa. Donk, zis bann krwayan ki pe respire sa ler la. Sa ki fer twa gagn ler pir. Parski gramatin fajar, zot pa pou kapav leve. Zot maye, zot. Zot pou koze, gran gran koze, wi. Me fajar, zot pa pou kapav fer. Lakoz sa ki to gagn ler pir dan gramatin. Donk, sa tigit ki nou trouv nou dan enn nonb, par exanp, namaz fajar dan gramatin, konpare ar nou djouma, get sa la. Ankor enn tigit mo sava deor. Pena plas pou garde. Se sa ki nou trouve, frer. Me selman etranze la kote li. Etranze la, kan fajar inn vinn 5 er mwin 20, ou trouv li depi 4 er 20 pe sorti so lakaz. Be to fer li lakaz. Komie nou gagne koumsa? Lakoz enn ti manze lakaz, manze, nou fer namaz la lamem, azan pe done la. Nou fer li lamem. Komie nou fer fas koumsa? Kan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, dan sa mem hadith, dan not riwaya, kan li dir, "Ya Rasulallah, kisannla sa bann etranze la?" Li dir, "Bann ki anpes lemal, ki pou afekte sa din la alalong." Kone letan mo fini fer sa pratik la devan mo zanfan, letan li al trouv papa imam mem ki'nn fer sa, demin pou li dir sa pa gagn drwa. Ou bizin al tir dan rasinn sa enn fwa la. Parski so baz, li trouv so papa imam fer sa. Nou kontigne, ser frer, ser. Kan nou viv dan bann zour kot nou panse, e to krwar vre mo pe mal fer la? Kifer? Be zot tou kot mwa inn fer koumsa. Be sa lemo zot tou, zot tou, zot tou la. Kan Allah dir nou, "وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله." Si to obeir pli boukou dimoun lor later, zot egar twa dan semin Allah. Ou kone ki ete sa, frer? Avek tou sa difikilte ki ena la, travay pa marse, imam vini dir ou kouma loan DBM la pa gagn drwa pran. Ena pe gagn 100, ena pe gagn 350, li dir pa gagn drwa li. Kouma dir li, li pou donn nou. Li pa tann sa mo loan la selman. Ou dire li rod enn fason pou li adapte sa ki li pe anvi, li atas li ar din Islam. E non pa li fer din Islam vinn so GPS. Li, li regle li dapre so fason. Parski si to pa'nn pran, letan mo zwenn mo bann lezot kamarad ki fer komers ansam ar mwa, kan zot, ki to pa'nn pran, to'nn ekout li, mo donn twa enn fatwa. Pou bizin ena enn moufti ki'nn donn twa sa fatwa, to gagn drwa pran la. Pou bizin ena li. Pa per twa, pou bizin ena. Si ena pe dir twa ena trwa namaz, to krwar to pa bizin enn kikenn ki pou dir twa kapav pran? Me selman letan to get konbien inn ale, lagrann mazorite, la mo pou al konpran. "وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله." Zot pou egar twa depi semin Allah. Ser frer, ser, pou viv bann zour ki mo oule pratik mo din, pa pou mo vinn Imam Bukhari la. Mo anvi zis, ou dire, vreman resanti prezans Allah dan mo lavi de toulezour. Pou bizin pa pran kont dimoun. Ou pou bizin. Kone kot ou al konn sa? Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan li dir nou ki zour Qiyama, kan finn met tou dimoun, e pou dir zot, al avek bann ki zot ti pe ekoute. Al avek bann ki zot ti pe swiv. Tou dimoun pou ale. Sa ki ti pe ador soley, al kot soley, sa ki ti pe ador lalinn, ale, sa ki ti pe ador dife, li ale mem koumsa la. Ziska res enn ti group dimoun. Bann anz pou dir zot, be zot. Li dir, nou, non. Nou, nou ti pe ador enn sel Allah. Nou pa ti pe ekout dimoun, donk nou pa pou swiv zot. Nou pou atann zis Allah tousel vini. Enn ti group dimoun mem reste selman. Sa se laprev pou montre nou, pou nou kontign res ador Allah. Ladorasion Allah, se pa zis sink namaz. Ladorasion Allah, se ki nou fer so ibadat vinn dan tou aspe nou lavi. Pa ekout dimoun. Zot mem zot dir, ebe, nou pa pou swiv bann dimoun la, nou pou atann Allah subhanahu wa ta'ala. Kone letan ou pe lir Souratul Baqara, kan ou ariv lor ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La ikraha fid din." Sa parmi nou pa konn sa bout la la. Pena okenn forcing dan din. Mwa, mo pran sa ayat la, mo amenn sa devan sa non-mizilman la, mo explik li Lislam, answit mo dir, gete, mwa fors twa, mwa, parski dan mo din pena forcing sa. La ikraha fid din. Aster mo bizin pran ayat la amenn lakaz. Parski kan mo pou dir bann la lakaz kot mwa, lalwa din dir sa, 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 mo oblize dir zot la ikraha fid din. Mo pa kapav fors zot. Mo oblize, to dan mem lakaz ar mwa, me mo pa kapav. Parski tou sa ki haram pe vinn halal. Sa zamana la pe vini, frer. Nou pe vinn sa etranze la. E mo redir ou, pa dan lasosiete, dan landrwa, dan basti, dan masjid, dan lakaz. Swa tou mousalman. Mo pe vinn sa etranze la net. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, قد تبين الرشد من الغي. Laverite, fose, inn fini diferansie la, hein? فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Selwi ki rezet tou et pou et adore apar Allah, tagout, e li ena krwayans dan Allah, li inn atrap sa lakord ferm la. Vedir pou bizin rezet sertenn kiksoz, wi, non? Bizin rezete, frer. Pa krwar ou pou kapav fer zot tou plezir kan ou pe pratik din Islam. Si sa dan nou lanvironnman, ou panse mo bourzwa pou resi konpran sa la, li enn non-mizilman? Ou panse bann pli ot ankor zot pou konpran sa? Non, frer. Se pou sa ki kan enn personn finn konn Lislam, kan li koumans pratik li, kifer vinn pilie de iman, parski sa li rant alinteryer de li, andan, andan, andan. So lafors vinn andan li. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "والله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور." Allah subhanahu wa ta'ala, li wali, li protekter, li kamarad bann ki ena iman. Ki li fer? "يخرجهم من الظلمات." Li tir zot depi tou nwarte. Zulm, li o pliryel isi. إلى النور, enn sel, enn sel lalimier ena. Li pa dir إلى الأنوار, ver plizier lalimier. Enn sel lalimier, إلى النور. Vedir ki to nwarte spiritiel, ki to nwarte dan travay, ki ninport ki nwarte ki to ete, Allah pou tir twa. Vedir demin kapav nwar alantour de sa personn la, me si li pe pratik Lislam kouma bizin, sef, li pa pou trouv nwar li, parski Allah pou tir li. Allah pou tir li. Pa les nou anporte ar sa ki mazorite pe panse, pe dir, pe propaze. Lislam pou res Lislam, frer. Lislam ki'nn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zame li pou sanze. E kan ou koumans pratik li, ou pou bizin vinn enn etranze. Ou pou bizin vinn enn etranze. Pou bizin ena ki trouv ou drol. Samem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "فطوبى للغرباء." Gagn labonn nouvel. Gagn labonn nouvel, twa. Kot bonn nouvel vini ankor? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa pe koze ek so bann konpagnon. Kone ki li dir, frer? "وإن من ورائكم أيام الصبر." Apre zot, bann sahaba, pou ena bann zour ki pou vini. Pou bizin ena boukou pasians. Pou bizin ena boukou pasians. Pasians ki fer lavi vinn ser? Non. Pasians pou ador Allah. Ser frer, ser, lapasians diviz an trwa. Trwaziem nivo de lapasians, se pasians ki nou fer fas avek bann difikilte dan lavi. Deziem nivo de lapasians, se pran pasians pou pa dezobeir Allah. Premie nivo de lapasians, se ena pasians pou ador Allah. Nou'nn ranvers li, nou. Nou pran pasians pli inportan, se kan nou dan difikilte. Sa trwaziem nivo, sa. Si ou pena pasians, imam li long la, ou fer tapaz kan ou pe sorti la. Ou fer tapaz kan ou sorti, ou. Si ou pena pasians, kouma ou koumanse Alif Lam Mim, ou gete ena 600 paz, ou aret lir. Si ou pena pasians, kan dir ou koumsa, ou gagn latant lwin dan Mina. Me pa kapav gagn pli pre sa, ki demo, inn pey ou sa? Li pa pou ena pasians, frer. Pena pasians dan ladorasion Allah, pa arive. Donk, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir bann zour de pasians, li pe dir bann zour ki bizin ena pasians pou ador Allah. Parski to trouv tou sort kalite alantour de twa. Li kontigne e li dir, "التمسك فيهن يومئذ بما أنتم عليه أجر 50 منكم." Li dir enn selwi ki pou trap so din, Vedir li pou fer so sink namaz, li pou gard so roza, li pa pou trike pou li tir zakat, li pou tir li kare-kare. Enn selwi ki depi tipti, li pou ansegn so bann zanfan namaz, li pou fer so tifi kouver. Enn selwi ki koumans fer sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li pou gagn rekonpans 50 dimoun parmi zot. 50. Vedir li fer enn sel zefor, li gagn 50. Bann sahaba dir, "Qalu, ya Nabi Allah, aw minhum?" Ya Rasoul, mo krwar ou'nn fer erer la, ou pe dir 50 parmi zot, bann ki pou vini la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, 50 parmi zot, bann sahaba." Sa lepok la, ou ti ni ferm avek ou din, ou gagn rekonpans pasians de 50 sahaba. Sa labonn nouvel, frer. Pa les ou anporte ar sa ki ou pe trouve alantour dan ou prop lakaz. Din Allah res din Allah sa, pena personn pou kapav sanz li. Ou pou bizin vinn etranze dan ou lakaz, dan ou travay, dan ou sosiete, dan ou landrwa, ou pou bizin vinn etranze si ou le vreman pratik din Islam. Me si ou pe trouv ou din koumadir enn multiplug Swiss, vedir tou plug ki vini, li rantre li. Konn ena enn problem ladan alor. Ena enn problem ladan. Sa kalite plug la, inn fer pou bann vwayazer sa. Ena de, li rantre. Ena trwa, li rantre. Ena sa ki kare lao, li rantre. Tou li rantre li. Ki kalite din to ena twa? Non, frer, la ena problem la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Al-Maida, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann ki ena iman, "alaykum anfusakum." Get zot mem. "La yadurrukum man dalla idha htadaytum." Si zot tini zot ferm, bann ki finn pran legarman pa pou kapav fer zot nanye. Lapasians pou nou retourn ver nou din, ser frer, ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, nou gagn rekonpans 50 bann sahaba, pasians ki zot, zot pran dan zot lepok. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الداعي إلى رضوانه، أما بعد. E parmi bann kiksoz ki amenn nou a reflesir, ser frer, ser, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan servi enn mo, parey kouma, san okenn dout, kan enn ayat vini, ena enn mo ladan, pena pli bon mo ki ti kapav vinn dan sa hadis la, dan sa ayat Koran la. Parski tou vinn depi Allah. Letan nou get kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, Lislam finn koumans gharib, drol, li pou retourn drol, etranz, donn labonn nouvel bann etranze. Ser frer, ser, dan hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل." Vinn lor dounia koumadir to enn etranze oubien kouma enn vwayazer. Nou aret la mem. Isi dan masjid, konbien fwa finn ena bann frer ki sot Komor, sipa zot reste la pou travay, sipa zot vinn pou medikal, zot fer namaz la. Kisannla parmi nou zwenn zot, dimann zot sipa zot ena manze bwar la? Zot sorti zot, ale. Kikenn zwenn zot? Sa moman la, kouma li santi sa dimoun la, la li? Li pa pe atann nanye ar nou la, hein? Me selman dan so lapo, li kone li enn etranze, mwa. Ki mo bizin pran zot kont? Lot la inn fer so ti group laba pe koze, lot la pe aste gato laba, li pas trankil, li ale li. Ou mem kan ou vwayaze, Kan inn ariv mem Jouma, mem ou asize, letan fini, bann la vini, vinn zwenn ou, ki, kot ou sorti? Mo get ou paspor. Bann la pa pran twa kont. Enn sel rezon, parski to enn etranze isi, twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa. Vinn lor dounia koumadir to enn etranze. Vedir vreman kan to pou pratike, to pou gagn tan get alantour de twa, e li pa pe koz ar mwa, e li pa pe pran mwa kont zordi. E li, get sa, li, laba li pe riye. Non, to enn etranze, twa. To enn etranze. Donk, kan to rant dan lapo etranze, to ignor bann lezot, wi, non? To ignor li, vre. Me selman sa etranz la, se pa par nasionalite sa, se par konviksion de lakrwayans. Sa enn etranze la, se pa par paspor sannla. Par konviksion mo krwayans, mo pa gagn letan pran twa kont. Ki to pe dir, ki to pe fer mokri, ki to, pa gagn letan. Parski mwa, mo pe atann sa bonn nouvel la, frer. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua. O Allah, to profet inn fini dir nou ki sa din la pou retourn etranz. E li finn dir nou gagn labonn nouvel. O Allah, fer nou gagn sa bonn nouvel la. Fer nou vreman vinn sa dimoun ki pratik Lislam kouma linn desann dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, sertennman, avek tou fitna ki ena, tou sort kalite sanzman nou pou trouve dan sa din la, pa fer nou vinn enn de bann rezon ki sanz to din, o Allah. Mem li kont nou pasion, mem li kont nou ninport ki etap dan nou lavi, pa fer nou vinn enn rezon ki sanz to din. Fer nou vinn enn rezon ki inn tini to din dan so orizinalite ki li finn desann, afin ki vreman nou koumans viv kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, kom enn etranze lor sa later la, afin ki to donn nou rekonpans ki to finn promet nou. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu li salatikum.